Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Amma ba'd. Saudaraku, di antara ulama besar dari generasi tabi'ut tabi'in yang meninggalkan warisan keilmuan yang luar biasa adalah Al-Imam Syafi'i. Beliau bukan hanya seorang imam madhab yang agung dalam fikih, tetapi juga seorang ulama yang sangat dekat dengan Al-Quran, baik dalam penghafalan, pemahaman, maupun pengamalan. Kehidupan beliau menjadi teladan tentang bagaimana Al-Quran membentuk kepribadian, ilmu, dan ibadah seorang ulama. Nama lengkap beliau adalah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Uthman bin Syafi' al-Quraisy. Beliau lahir pada tahun 150 Hijriah di kota Gaza. Sebagian riwayat menyebutkan kemudian beliau dibesarkan di kota Mekah. Imam Syafi'i berasal dari suku Quraisy, satu nasab dengan Rasulullah Muhammad SAW melalui jalur kakek beliau yaitu Abdul Manaf. Sejak kecil beliau sudah menunjukkan kecerdasan luar biasa. Dalam usia muda, beliau menuntut ilmu kepada para ulama besar, di antaranya Imam Malik bin Anas di Madinah atau Muhammad Asy-Syaibani, murid utama Abu Hanifah. Beliau kemudian dikenal sebagai pendiri madhab Syafi'i, salah satu madhab fikih terbesar dalam Islam. Imam Syafi'i dikenal sebagai ulama yang kuat hafalannya terhadap Al-Quran. Diriwayatkan bahwa beliau telah menghafal Al-Quran pada usia sekitar 7 tahun. Selain hafal Al-Quran, beliau juga mendalami bahasa Arab, syair Arab, dan tafsir secara khusus, sehingga pemahamannya terhadap ayat-ayat Al-Quran sangat mendalam. Kemampuan beliau ini tampak jelas dalam karya monumental beliau yaitu Ar-Risalah atau Al-Um. Dalam karya-karya tersebut, Al-Quran selalu menjadi sumber utama dalam menetapkan sesuatu atau menyimpulkan sesuatu. Bahkan banyak ulama menyebutkan bahwa Imam Syafi'i memiliki pemahaman tajam terhadap ayat-ayat hukum dalam Al-Quran melebihi ulama-ulama yang lain. Ini sebagaimana dijelaskan oleh Al-Imam Al-Baihaqi dalam Manaqib Asy-Syafi'i. Kedekatan Imam Syafi'i dengan Al-Quran terlihat dari kebiasaan ibadahnya yang luar biasa. Diriwayatkan bahwa beliau bisa menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali pada bulan Ramadan, dan semuanya dilakukan dalam sholat. Sekali lagi, beliau biasa menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali pada bulan Ramadan, dan semuanya dilakukan dalam sholat. Beliau juga dikenal memiliki kekhusyuan yang sangat mendalam ketika membaca Al-Quran. Ketika membaca ayat-ayat yang berbicara tentang rahmat Allah, beliau penuh pengharapan. Dan ketika membaca ayat tentang azab, beliau sangat takut hingga menangis. Selain itu, beliau juga menjaga pandangan dan kesucian hati agar mudah memahami Al-Quran. Hal ini tercermin dalam kisah terkenalnya ketika beliau mengadu kepada gurunya Waqi' ibnul Jarrah tentang lemahnya hafalan. Gurunya pun menasihatinya agar menjauhi maksiat karena ilmu adalah cahaya dari Allah. Imam Syafi'i memiliki banyak perkataan indah yang menunjukkan kecintaannya kepada Al-Quran. Di antara yang terkenal adalah nasihatnya kepada murid-muridnya tentang hubungan antara ilmu dan kesucian hati. Beliau berkata dalam syairnya, "Aku mengadu kepada guruku Waqi' tentang buruknya hafalanku. Syakautu ila Waqi' an su'i hifdzi." Ia menasihatiku agar meninggalkan maksiat. Ia berkata,
ilmu adalah cahaya dan cahaya Allah tidak diberikan kepada pelaku maksiat. Perkataan ini menunjukkan bahwa pemahaman terhadap Al-Quran memerlukan hati yang bersih dan kehidupan yang soleh. Imam Syafi'i juga menegaskan pentingnya kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah dalam beragama. Menjelang akhir hidupnya di Fustat, Imam Syafi'i tetap menghabiskan waktunya dengan ilmu, ibadah, dan membaca Al-Quran. Beliau tetap mengajar dan menulis hingga sakit yang dideritanya semakin berat. Dalam keadaan lemah, beliau masih membaca Al-Quran dan berzikir kepada Allah. Imam Syafi'i wafat pada malam Jumat di bulan Rajab tahun 204 Hijriah. Wafatnya meninggalkan duka besar bagi para ulama dan penuntut ilmu di berbagai wilayah dunia Islam. Namun warisan beliau tetap hidup melalui murid-muridnya dan karya-karyanya yang berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Saudaraku, kehidupan Imam Syafi'i menunjukkan bahwa kedekatan dengan Al-Quran adalah sumber keberkahan ilmu. Hafalan yang kuat, pemahaman yang dalam, dan ibadah yang khusyuk semuanya lahir dari hubungan yang erat dengan Kitabullah. Di bulan Ramadan ini, kisah beliau mengingatkan kita bahwa Al-Quran bukan sekedar bacaan, tetapi cahaya yang membimbing hidup. Saudaraku, mari kita bercermin kepada beliau. Jika di bulan Ramadan beliau biasa khatam 60 kali, di akhir Ramadan kita ini sudah berapa kali kita khatam Al-Quran? Jika beliau berinteraksi dengan Al-Quran tidak hanya sekedar membaca dan menghafal, tetapi juga memahami, merenungi, dan menjadikan Al-Quran itu sebagai landasan putusan-putusan hukum dan pandangan-pandangan hidup beliau. Sejauh mana Al-Quran kita pahami dan kita jadikan sebagai pedoman hidup. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Allahumma ja'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayashqa. Allahumma ja'alna lil Qur'anil karim minal hafidhin wa ila ladidi khitabihi mustami'in wa 'inda khadmihi minal faizin. Allahumma ja'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimman yaqra'ul Qur'ana fayashqa. Allahumma ja'alna lil Qur'anil karim minal hafidhin wa ila ladidi khitabihi mustami'in wa 'inda khadmihi minal faizin.